Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Adorang sota mulai acara parminggota dengan mata pasada roha-doho pikirata anggia di pangaramation itu hatta hita di parminggotaon alani jumulo mahita martangiang di bagas rohata ganup marsada-sada martangiang mahita. Amen. Marede hita syabukwede 520 sada ayat sada sahato ditolu.
hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Mula masugot hala akan na pinaluan ni Jehovah, jala maria-ria rotu Sion, jala halalas ni roha sa liling-liling na di atas ulu nasida, dapotan hilas dohot las ni roha nasida, alai mapurus maanggo arsak dohot hoi-hoi ni roha. Haleluya. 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 Martangiang mahita, ale amanami amani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, natubo di huta Bethlehem, say pinuji magwarmu na badiay, ala naung ditikir ho hami bangsom, ditugu-tugu hodo hami siyan hahulomot tuhatiuron, jala dipadomu hodo hami, naholakyas siyan ho, gabe saor musedohot ho. Gok halalas ni roha dohami alani i, say jalo maha muliation ni roha nami, naung tinopotmu marhite-hite anak mi. Amen. Maredehita. Patik ni debata di minggu tasadarion, ima patik na parjolo sahat rodi patik pasapuluhon. Patik parjolo, ahu do Jehovah debatam ninna debatata, dang jadi merakup ahu bahenommu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaommu jala dang jadi sumanommu, manangaha na di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasa naik na di torunitano, yang gotunggabi si sobaon manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon guarni debata yang gosoture dalanna, ay hona uhum na dosogot akka na marsineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamu mapabadiahon ari minggui, di naonomari maulahamu nasa siulommu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatamdoi, dang jadi ho mangula anggo di nasadari i, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutani halak pena mangibati hutam, ai di naonomari rodi toppa debata langit dohot tano, dohot laut dohot nasa isina, dungi maradiat doibana di hari papituhoni, di bahenido ubahen na di pasu-pasu debata Jehovah, ari paradianan nai jala di parbadiai.
Patik palimahon, ikkon pasangapomu donatorasmu asa martuaho, jalalileng mangodu ditano nanileho ni Jehovah de batam liho. Patik paonopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakop. Patik pawaluhon, unak ko manako. Patik pasiahon, unang ho olo makatidakon hatana sotutu maraloho donga jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni rohab bagas ni dongamu. Dang jadi haliangan ni roham dongas saripe ni dongamu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru. Manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Boha padok ni debatare taringot tut patik na sapului, odo. Ahu do Jehovah debatam ninna debatata, pargogo na suatu dosa jala parrimas. Siluluhod dosa ni amama tu pinoparna rodi sudut patuluhon. Rodi sudut paopaton pinopar ni akka na sugoro hadiau. Alayasi do rohaku di akka na maribu-ribu. Akka na marholong ni roha diau. Naso mangalaosi patikki. Atong tak mangidogogo mahita tu adopan ni debata. Lao mangulahon na obartu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na ombar tu pati mi. Amen. Mared dehita. Tatopoti madosatan na godang itu adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debatan nabadia jala nabonar. Parasi jala partalup ni roha jala nabasar doho. Say marpangulahi maroham midahami. Di bahay ni say sesa madosa nami. Dangadong nahupangasahon hami dukon ni asin ni roham. Hati goran na pinatupan ni anakmu do nahupangasahon hami tujolom. Di bahay ni pasonang jala apu lima hami akka na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigema baga-baga ni debata taringot tuhasesaan ni dosata. Molo tungadong manangisi na mardosa, adong do pangodyata di amay. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohay. Jala ibana do pardengganat taringot tu dosata. Alain dadaholat taringot tu dosata. Doho do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapam ma di debata na digijang. Amen. Maredehita.
epistel di minggutta sadarion, ima natar surat di pesalmen biddu pitu, mamukka sian ayat 12 sahat rodi ayat 16, tajahama marsika soring sian hamima naparjolo. Sai pujioku do akka pabahenan ni Jehova, ay say ingotokku do halongangan akan abinahenay sian narobi. Ale debata habadion do parhitian ni dalammu, tung debata dia ma marhati bulos songoko ale debata. Nung di palua hopang somi marhiti-hiti tengamu, aka anak ni si Jakob dohot si Joseph, ido sahatna, martua do akka na tumangihon hata ni debata jalan na upeopsa. Amen. Maredehita. Taha tidakon maha porsiaw tay songon nahina tidakon idungata saha porsiaw disadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehova ido ama pargogo nasu hatu dosan na tumapalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe asiaton di parbadia andorang sohabubuan ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni Silatus nama tetarpajal do ibana dihau pinarsilang na tua tu banua toru dung ditanom namula mangolu di hari patoluhon namanai tu surgo lau hundul tu siamun de debata Jehova amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pe mamula sogo tu tanoon menghumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di tondi parbadia jala adong sada huria nabadia. Huria hatopan halak Kristen akan nabadia. Dohot di hasesaan di dosa. Dohot di hatai namandok. Mulak mangolu dosogot daging ni halak nong mate. Dohot di hangoluan naso rasuda. Amen. Tabegema ede puji-pujian nasinorahon ni gabungan ama.
Tabe gema titing namaragam namasa dohot si pamasaod dihita di nasaminggon. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita salhutna. Tapayuti hutma tikting namaragam di minggu ta tanggal 20 sia Desember 2024. Na perjolo guarni minggu. Guarni minggu ta sadarion ima minggu dung ari Natal. Topik minggu madok moliate siala asini rohani di Bata. Nomor 2, kelompok kor tu hari Selasa tanggal 31 Desember 2024. Di pukul 10 wib namang isikur gabungan ina. Di pukul 10 siang gabungan ama dohot rena. Kelompok kor tu hari Minggu tanggal 5 Januari 2025 na perjolo pukul 7.30 na mangisikor ima ina Kamis amma Huria NHKBP. Di pukul 10 wib ina Hanna ina Deborah ama Jericho. Di pukul 10.07 remaja. Na patuluhon padidion nabadia dot malua irreguler. Di hari Minggu sadarion saut do patupaon ni huriata padidion nabadia tutulu halak dohot 2 dak danak bawa sadamai dak danak boru. Dohot nama lua irreguler tu onom halak tapatupa ma dung kebaktian di pukul 10. Napo paton parpunguan bodari ujung tahun. Di hari Selasa tanggal 31 Desember 2024 di patupa do kebaktian parpunguan bodari ujung tahun di huriat tahun 2 sesi. Ima sesi na perjolo di pukul 10 wib dohot di sesi paduahon di pukul 10 sia wib. Nomor 5 pertanyaan tahun baru pukul 00. Di hari Selasa tanggal 31 Desember 2024 tapatupa bema pertanyaan tahun baru di keluargata di Bagasta mulai pukul 00 wib. Acara nunga di parade huriata ima naung disangihon perhalado di pitu masuk gereja. Naponopon kebaktian tahun baru. Di hari Rabu tanggal 1 Januari 2024 tapatupado kebaktian tahun baru di huriata masuk pukul 10 wib. Papituhon persembahan syukur. Di jalo huriata do persembahan syukur sian keluarga Nyonya Panggabean Borumanik sian sektor Kolose ima marhite gula 45 kilogram. Mau lihat tema di pasahat huriata tu keluarga naung pasahat tosa. Pawaluhon torop di ruas nama dohoti parmingguan. Di tanggal 22 Desember 2024 580 walu halak. Di tanggal 24 Desember 2024 1534 halak. Di tanggal 25 Desember 2024 1331 halak. Ulaun nabadia 1067 halak. Tanggal 26 Desember 2024 355 halak. Pasiahon ruas nomor ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 45 halak. Ulang tahun pernikahan 46 keluarga. Padita dohot perhalado HKBP Cimanggis Pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Periode tanggal 20 saha tanggal 20 sia Desember 2024.
hata ni debata na pasikopon las ni rohamuna tersurat di Yohanes 15 ayat 7. Molomian hamu di bagasan au, jala molomian hataki di bagasan hamu, jupang hamu do manang dia pe dipangido rohamuna. Pasapuluhon, pelean iuran diakonia sosial Huria. Torop na pasahaton pelean iuran diakonia sosial ni Huria di bagasan mingguon 4 keluarga godangna 150.000 rupiah. Pasapuluh sadahon pelean bulanan manang tahunan. Torop na pasahaton pelean bulanan manang tahunan di bagasan mingguon 3 keluarga godangna 800.000 rupiah. Mauliate ma di pasahat Huriata tu sudah ruas nang pasahaton pelean bulanan dohot iuran diakonia sosial tu bulan Desember 2024 tu akan naso pasahat todope taingot ma amang inang makarikoton pasahat tosa ganuk bulan tu Huria marhite parhalado sektor tabe. Pasapuluh 2 hon keuangan Huria. Huria 45.431.200 rupiah. Tu pembangunan 10.054.800 rupiah. Sentralisasi Manang Pusat 30.440 rupiah. Jumlah 85.124.000 rupiah. Molotung adong pelean naso tercatat manang salah redaksi aka peleani asa dihubungi ma tu parhalado radedo hami paringgaton songoni ma tikting namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni Huriata sai di pasu-pasu tu hatta ma peleani bahen sangap di guarna. Amen. Marid demahita huhut papunguhon pelean sadaa dohot sadabi.
meni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Horas. Dihamuna hina holongan hurian itu hatta hatani debata nagabe jamita di minggu dung Natal sadarion ima natar surat di sada Timoteus bidusada ayat 12 sahatu ayat 17. Tapai hutihut ma hamunak kana hina holongan huzahama songonom matar surat disi. Mauliate hudok dina margogoy honau ima Kristus Yesus Tuhatai. Ai dietong doa haposan ubain na dipabak kitahu gabe parhalado. Pangicahi doa unajolo jala pangalile jala si ulahon gugo alai dapotan asini roha dohau aidang huboto nahu ulai tagan sopor siai dope au alai gabelam sumurung do asini rohani tuhatai mattat hapor seao dohot holong ni roha di bagasan Kristus Yesus haposan jala sadok tau jalo oddo hataon nungaro Kristus Yesus tu portibion paluahon akka pardosa si anak kaido au na parjolo alai alanioddo ubahen na diasi iau naing jumolo marhiti sian ahu patuduhonon ni Kristus Yesus sadok labas ni rohanai bahit tiruan diyaka na naing porsea di ibana tu hanguluan saliling-lilingna alai hamuliao dohot hasangapon saliling-lilingna ma di raja naso marmulai ima debata na manotong naso dapot idaon na mamujungi. Amin. Ido sahatna hamunak kadamang do dainang na hinaholongan dibayad do topik ni ibadah ta madok mauliate siala asini rohani debata mengucap syukur atas karunia kasih karunia Allah bahwa kita memahami karuniaon asabui kita madok mauliate alanita ida majoga barona manginang bisa ditampilkan ya do berkamon ya do didahamu isi mahita nahya mamakyo di huta. Berarti olah sauti do hita par huta-huta. Halahon tubuh karolus na marwa. Mulai huta nami sidik kalang warna ipit-ipit. Mungkin berbeda-beda do tempat warna. Alayon ima digoari molo dibahas Indonesia serunai batang padi. Akamanginang molohyata berengot jalahyata pakke batang padi nang habis dipanen doon. Setelah masa panen batang padi itu sesungguhnya tidak berguna lagi. Molo dang ibakar, ikubur, molo yeme darat. Dang adong begunana. Alai molo disalat natoras bagi seorang ayah benda yang tidak berguna ini bisa menjadi benda yang sangat berguna dengan menciptakan sebuah alat yang bisa menghasilkan suara menghasilkan bunyi-bunyian nabuy maben sonang rohani anak konna tabayak koma molo tapakyon na zulu dung ibay na natutuatay itornyobus mahasalio pak hu mamarik ketika tiba saya heran nong isurgo na maiba luar biasa las ni rohana ala memang macam menarik do mungkin sonari dang bui dia lami jalan bui dibayakon ado muanna tu turput jami tonak kamanginang naneng dohono sian ilustrasion songoni dong uluni apostol Paulus las songoni dong ulut tanwaingon
Anggo sasitong ngadang marguna be alani dosai. Dang layak be majalo asini roha basa dokon walapai may mau tikina nama lo asau nama dungi mate ma di bagasad dosa. Hidup kita sudah tidak berharga lagi, sama seperti Rasul Paulus. Karena kita sudah hidup di dalam dosa, sama seperti Paulus juga. Jalai do ibana manginang, ibana sadiri do makatid koni di ayat 10 tolu. Tasuba majo majahalah ho mangatusyak kamanginang ayat 10 tolu diturpuk tai. Rak mahita majaha. Ya. Nana berbeda ya birang kok siamun yang paripurna teh pangicahi doa jolo jala pangalele jala siulahon gogo alai dapotan asini roha doau ai dakku boto nahu ulaita gan sopor siai do peau pangicahi doa jolo tabayak ko jongoluni apostol Paulus ada orang sodi takub Kristus soal kemampuan ilmu agama. Rasul Paulus ini sudah masuk profesor. Dia seorang mahasiswa yang luar biasa dengan dosen yang bernama Gamaliel, kuliah di Universitas di Yerusalem. Luar biasa. Ikuasai bana do sudi yang go ajaran do aturan nih halak Yahudi. Ala yang go di surat Filipi do ibana, ternyata siswa ada do kaprabinotuani. Nangarok kapila banyak kanahu persiazari molo gabe ido naing patuduhonon na dohot patuzoloon na lahom merespon kehidupan holan ala asini rohani debatado itu do ibana dan diantara mereka akulah yang paling berdosa diantara orang-orang yang olehnya Kristus datang ke dunia ini. Audope ninne bana soal hadosauni alayala asini rohani debata ngoluna naso mararga jala naso margunai gabe mararga jala marguna dia dopan ni debata ima songon serunai batang padinak kaningani dia menjadi berguna alani dok kadamang dok dainang dibonani turpuk tahun di patulun apostol Paulus sudah mengawali dengan sapaan ucapan syukur madok mauliate tu debata na margogohon ibana na menganggap ibana setia na mempercayakan pekerjaan pelayanan Injil walaupun dahulu dia adalah seorang pendosa. Sadahalak kadamang do inang nadiak kuibana kaningani sebagai dasar panggilan menjadi pelayan adalah kasih karunia Tuhan asi ni rohani debata. Holan ala asi ni rohani debata ado marhiti haporsia di Yesus Kristus. Itulah rasa syukur yang dinyatakannya roha mauliate atas panggilan Allah dan atas tugas pelayanan yang diterimanya. Hamunak kadamang dok dainang panggilan Paulus menjadi pembuktian bahwa Tuhan Allah tidak memanggil dan memilih orang yang dianggap sempurna untuk melakukan itu. Tetapi sebaliknya, dalam panggilannya Tuhan pasti akan menyempurnakan orang yang dipanggilnya. Salinai, Tuhan memanggil bukan karena orang sempurna. Kita semua dipanggil dari ketidaksempurnaan kita, tetapi ketika kita mau bersedia dipanggil melayani Dia, maka dalam ketidaksempurnaan kita akan disempurnakan oleh Tuhan. Alani dok kamanginang, saya unang pola taluluya kasidalia beta karang-karang sidalia majuaka, mularong siulau di tengah-tengah ni huria, dang naikot gabe calo situa, dang naikot gabe situa, dang naikot gabe padita, guru Bibil Fro diakones. Alai manang petugas na boy dipercayakan tuhita bau nang besaya taluluya kasidalia ba anggo sidalia no dodang nalahu rasudaon
Ai boy do tadokon bay ise maau, iya benar. Justru karena kita sadar siapa kita inilah Tuhan berkenan memakai kita. Godang do akka ulaon, godang do jala bidang do akka sihobasa di tonga-tongani huria nang di tonga-tongani ngolutta. Laho patuduho kita nang dapotan asini roha hita siat debata bahwa kita sudah menerima kasih karunia dari Tuhan. Sekali lagi Tuhan tidak memilih orang yang sempurna, tetapi dalam pilihannya dia akan menyempurnakan dengan caranya sendiri. Tapi yang apostol Paulus sinakkaningani, bahkan dia mengaku tadinya dia adalah seorang penghujat, seorang penganiaya, dan seorang yang ganas. Pangelili do ibana alai dipakai de batado. Alanido hita pihak kamanginang bui do pakaian di Tuhan di tonga-tonga ni hagaliotai. Itu artinya bahwa ketidakmampuan kita, kelemahan kita, bahkan dosa-dosa kita tidak akan menjadi penghalang bagi Tuhan untuk memakai kita menjadi alatnya. Om mabalganilas niroha ima asin nirohani debata. Ai isi mahitaon. Di tahun 2025 gudang dok kasih hubasat tamanginang molo neng rap do hita madai pelayanan doho parhuriaun na dumenggan. Mari kita ambil bagian. Unang marsi tugat-tuganan. Nah dia naboy tabahin. Pasu-pasun ni debatado ya salam denggan parhuriota. Una alay nang sapyarong sahat na tu kebaikan minimalis. Ado kebaikan na minimalis sa manginang. Segurang dope di piot zolmay. Molodang tarbayan payason nangwa pala unang makotori. Molo so tarbayan laho paturehon unang pola nanggo pala unang manegay ima kebaikan minimalis dang disibe hita. Berarti itu pasif. Harus memperbaiki, harus membersihkan dan harus membuat lebih baik. Alani asini roha nang tazaloi. Matsebelga betapa besar kasih karunia Tuhan itu sehingga dosa sebesar apapun akan diampuninya dan kasih karunia-Nya melayakkan kita, melayakkan setiap orang untuk dipanggil dan dipakainya menjadi pelayannya. Alan dio kadamang do inang panggilan, pengampunan dan kasih karunia Yesus Kristus yang telah melayakkan kita menjadi anak-anaknya dan menjadi pelayannya. Itulah alasan kita untuk bersukacita dan bersyukur. Karena itulah yang paling kita dapat lakukan sebagai orang yang sudah menerimanya. Jadi molo ditikion merasa terbeban dan bergumul oleh karena dosa-dosa, oleh karena kelemahan-kelemahan sehingga tidak memiliki keberanian untuk ambil bagian dalam pekerjaan pelayanan. Mari kita lupakan itu. Kita harus melakukan sesuatu. Kita diingatkan yang pertama, kita semua adalah sasaran dari kasih karunia dan pengampunan Tuhan Allah dalam Kristus Yesus. Hita do alamat ni asini rohai, dang adong na asing. Ido di dokod dia 15 manginang. Rak mazu hita majah di bahasa Indonesia. Sada Timotius sada 15 ya. Perkataan ini benar dan patut diterima sepenuhnya. Kristus Yesus datang ke dunia untuk menyelamatkan orang berdosa. Dan di antara mereka akulah yang paling berdosa. Kristus Yesus datang ke dunia untuk menyelamatkan orang berdosa. Orang berdosa do hita manginang hido. Berarti itu hita doro. Kecuali dang orang berdosa hita. Maka ada lagi level yang paling tragis yang menurut Rasul Paulus dalam pengakuannya. Si anak kena berdosa ya udah pena paling merdosa. Inna ibana. Alaya si dorohan atong mamerengau. Nang peau perdosa na sumalin. Itulah yang membebaskan kita untuk menerima kasih karunia dan mau bersedia dipakai Tuhan. Karena Rasul Paulus juga sudah mengaku bahwa dia orang yang paling berdosa. Tetapi sekalipun dia adalah seorang yang paling berdosa, Tuhan bermurah hati mengampuni dan memilihnya menjadi pelayan. Maka mari kita bangun manginang keyakinan dan kepercayaan diri atas panggilan Tuhan. Bahwa pelayanan kita bukan tentang siapa kita, tetapi tentang siapa? Tuhan kita. Anggo hita nak kaningani, gale do hita pardosa do hita.
Dan arong nabui dari getabay nang gusiat dirita. Jadi kita tidak sedang berbicara siapa kita dalam ranah kehidupan kita dan dalam pelayanan kita. Tetapi tentang siapa Tuhan kita yang bermurah hati itu. Alanibana do. Kita harus bangun itu, bahwa kita sedang menjalani misi yang diembankan kepada kita, karena kita sedang berbicara tentang siapa Tuhan yang memanggil kita, yaitu Tuhan yang penuh kasih karunia yang sudah nyata dalam pengampunannya. Ngadi saya bedosa tak kamanginang nunga. Kita sudah diampuni, kita sudah dibebaskan. Maka mari kita lihat kuasa pengampunan itu untuk boleh memberikan kita kekuatan menjalani kehidupan dan merespon panggilannya. Nah pada ahon hamak kadamang do inang ditogio do hitasa bersyukur atas belas kasih dan karunia Tuhan. Madok mauliate alania sini rohani debata di bagasan ngulutta. Ikut tahamauliate hoddo alaniaha ala ternyata sian sekian banyak jolma naso merespon asini rohai tutudang dapat ibana hasesan ni dosa. Alai molohita nang merespon daruli mahita dia asini rohai gabe tadok mamauliate, karena itulah yang membebaskan kita menjalani kehidupan kita ini. Belas kasihan Allah yang diperoleh oleh Rasul Paulus dalam keberdosaannya menjadi alasan untuk bersyukur, maka kita juga harus mengucap syukur. Ido di doko dia 10 pitu ya manginang tong majo rap majahita ya. Hormat dan kemuliaan sampai selama-lamanya bagi Raja segala zaman, Allah yang kekal, yang tak nampak, yang esa. Amin. Itu ibadah maha muliaun. Karena apa? Karena Tuhan sudah menaruh perhatian khusus kepada kita anak-anaknya menurut belas kasihnya. Maka layaklah hal itu membuat kita dipenuhi rasa kagum akan sifat-sifatnya yang mulia, sehingga kita berkata hormat dan kemuliaan bagi nama Tuhan. Amanginang ngulutau nguluna argado atik pe disude akka dalan ningulutta boydo kiada mabak kita melemah. Tetapi orang yang sudah menerima spirit pengampunan itu, dia akan melihat dalam setiap jalan hidupnya, bahkan di tengah-tengah kesulitannya, ada peluang untuk Tuhan pakai dalam kehidupannya menjadi alat Tuhan. Songonima dihamuna manginang natoras tidak danak nanang terdidi kesempatan do amanginang diliot debata Tuhamu laho pagodakon merawat akayanakoni. Ada yang belum diberi kesempatan tatangnya koma asa di pasu-pasu debata nasida dapatan anak do boru amin. Jangan sia-siakan kesempatan ini, kasih karunia. Memiliki anak bukan usaha manusia semata, tapi anugerah Tuhan yang luar biasa. Maka setiap orang yang sudah diberikan tanggung jawab itu harus benar-benar mempertanggungjawabkannya dengan menyadari songoni piti-piti do hita naso marguna alai di debata do marguna marhit ya kasih rohanai parhasia kamu mah tugas do tanggung jawab na nilai di debata anu tulu suku-sukun ikono lusamuna di bagasak keporsiaon, bukan hanya sebatas ritual. Dipangido hamuna yang didio dak danahot tu bagasan nahina porsiamu, harus benar-benar orang tua percaya bahwa Allah lah sumber kehidupan. Tu si maibana terdiri. Adang ibu tu ibana mangalusi. Olo doang mengajari hatani debata tu nasida harus diajari. Nagudang anak kaman wangi kolap pataru dak danak na sekolah minggu. Ipataru dungi pataru lah marnonang masih pay mamula minum kopi marhua dung say edang marminggo nga aing sa gereja nakin ko terbebad do hita marcerita jauh na tanggal 25 dung say per minggu per julu lau harua rau arung may si ama itu dapat tunaw selama nata lamang wala sarwak selama ali marcelana pedek. Ini udah kutat dado piamat takas itu dang margaya busau. Ala sehu pano no 3 bedo amat tay ana mangantar do amang. Gaya besongon na sulpa do hataku jidang marminggu hamu. Songoni mamang las margaya pergi.
ngiri mana anggo pala Natal do. Zol mangarosian pedalaman 1.300 1.000 sekian kita Natal malam Natal kan. Badang adong jumlah ni ruas terong nang studio naroha. Dang minotik na sa gereja dia roy. Siya nasi ngarro, bah amat tau ruas. Badang pala hukum margabe bah anon gabe persoalan. Ay bah marga na baban. Nah, ini mau menyatakan bagaimana tanggung jawab itu. Aporsio taido. Na yang patuduh not tatu anak ko ni. Naulo do hamu mangajar hon hatani debata naulo. Bikon olo. Jalek kot tutu, ay duduk Tuhan Yesus. Tung tertugu nama pitung, madongan nama pitung, darak terhubung manasida. Orang buta tidak bisa menuntun orang buta, mereka akan sama-sama masuk jurang, terlubang. Molo mapitung gona toras di hapor siaon, ma ajar hono natu yanak konna, barak mapitung matto. Ay molo suku dak dana hian non, kata bapak ini, nah, HP naidok ni bapak ini pengasala. Maka kita punya tanggung jawab. Ada kolat tu natar didio nate so tunggu beholat tu hami do tekan nangin na. Kita nak punya tanggung jawab diarahkan bagaimana kita punya tanggung jawab kepada anak itu. Lasong ni matuak kana marguru melua irreguler. Mantak don yang gorda irreguler. So binoto na war reguleron. Dengan berbagai alasan memang harus dilaksanakan. Alai tonggo hidup bana songon na penuh pertimbangan. Karena apa manginang? Ay suku-suku na not tunasi da songonon. Di parhatutu rohamdo hatani debata naginuruhomi. Hatani debata naginuruhomi. Holani do dalat Tuhan uluan. Ay nasorodo Tuhan imanuku peditay. Ay diajari ko harwa. Maka saya bilang ini tanggung jawab iman, bukan persoalan ritual. Dan maaf saya tidak sedang mempermalukan. Alai mula dong akay nak kota manginang nuaing ngamen anjak kalas 2 SMU torta suruh mak daripada songononan non. Saya maklum ada yang harus pergi sekolah keluar, ada yang begini. Alai mula masa-masai di si mata pakai tiki sisa tahun ini mengajari. Tak kampanye hum mai tokkan akutai. Maka kepada saudara-saudari kami, adik-adik kami yang 6 orang, ini hanya ritual yang harus kita pertanggungjawabkan ke depan tentang iman. Dan gereja HKBP tidak sedang mempersulit, tetapi untuk menyatakan bahwa ada fase-fase yang harus diikuti. Adong gosa ada suku di Sulawesi, songon nasa level dohot meluau, tad daninang matoras, magudang dana layak di paborhat isuruh do tutobak. Budi mana mangulu si saborngin. Molobui mana mula hippal berarti ngabubi borhak bangun. Uji kelayakan fit and proper test. Ido haporsiaw non. Maka harus diajari, diberikan apa yang menjadi konsumsi rohaninya, bukan hanya dihapalamu do porsea. Bukan hanya itu. Alai tutusi tutudo iman yang dimilikinya kompetitif terhadap perkembangan zaman dan tantangan zaman. Anggodang bayi do gudang gosong ni. Aka perguru malua na molongan malua dang roben no ni. Anggotik marguru malua sudah do hadiri PA. Buku na tekeni. Ada dung malua dang binoto be nasala nak kami ni naroa masih patah. Itu pun memang perlu dievaluasi. Tapi bagaimana setiap orang punya tanggung jawab yang harus dia tunjukkan, dia nyatakan kepada Tuhan ketika dia sudah mengaku iman. Aku percaya kepada Yesus Kristus. Inilah versi HKBP menyatakan dogma ajarannya. Anggodalan hanguluani dang gereja. Hola sada do. Isiro tahe Yesus do. Hola Yesus do. Alai gereja patadahon harajon di debata marhiti Yesus. Ido asa kamanginang hupagat jangjo dang sarupa sudi gereja. Anggo sarupa sudi gereja bahasa pola marasing-asing. Saya ajarkan juga kepada mereka ini, gereja ini ada kepentingan pendetanya, ada kepentingan jemaatnya. Lalu untuk kepentingan pendetanya dibuatlah satu pola. Ada kepentingan jemaatnya dibuatlah satu pola lagi. Gabi berbeda-beda mak. Dia do nasi tong.
Saat tu sadarion haporsiai HKBP mengajarkan kebenaran firman Tuhan. Mulodong pernah merasa dipersulit, jangan merasa dipersulit lagi. Tapi untuk menyatakan bahwa warga jemaat HKBP siap berkompetisi secara iman dalam merespon perkembangan zaman, itulah yang diajarkan kepada kita. Gabe taboto ma kualitas tangga siap BHP. Daripada notor murah-murah, holan salah sauti ison, itur pida tu gereja nasingan. Salah isi muse pida tu gereja nasing muse. Isan lagi mabang udok hepeng konon pida muse. Bahira gosok kan bagaimana setri kamu lahulak. Dung laho mate HKBP ya duaun. Naguda ngesong ni amanginang. Mari kita perbaiki. Dan jangan harap amanginang karena posobulung ini bisa terjadi hanya mendengarkan khotbah sekali. Di rumah memang harus menjadi bagian yang harus kita tunjukkan. Kita membaca firman Tuhan. Unang holan na di scroll hamu kerenungan ni. Unang itor delete all. Beri waktu sebentar untuk mendengarkan firman Tuhan. Supaya kualitas iman kita untuk berkompetisi di zaman ini semakin baik. Karena apa manginang? Karena hidup kita ini sekali lagi adalah anugerah asini rohani debata. Maka dengan menyadari seluruh kebaikan Tuhan Allah dalam hidup kita teristimewa atas kasih karunia-Nya yang telah membuat kita menjadi berharga, kita pun saat ini layak menunjukkan kesediaan untuk dipakai Tuhan dalam ketaatan dan semangat pelayanan sebagai buah dari pujian dan pengakuan kita kepadanya. Amin. Martangiang mahita mauliate ma Tuhan huzalo hamido dengan nibasam ima asini rohana so halopuani na pinalumeho memarhite hatu tubuh ni anakmu Tuhan Yesus Kristus airo ibana laho paluahon hami pardosa si halasonon nami doi Tuhan ay marhite panubusion nai gabe talup kami dilayakkan mangulu di bagasan asini rohai madalani akapartikian alani i bisan sa di hari do pedi liha ko partikian asin roha di hami upake hami mangulu namion laho manguloy ho di gulmit di ngulu sigan upari tarlumobi di pakobasio di tonga-tonga ni huria manang isi pahami na dituduho tuhat wakaulon na denggan pos dorohan nami na ajaramu jala perguguamu hami laho patupahoni di baheni saliling adong akka hamaolon adong akka pergumulan di bagasang ngulu nami Tuhan unang lowasi mga batihami manguloyho di bagasan panguloyon di padjom di hami. Saya tagamod doa dong akka holso di tonga-tonga ni ruas di huriam. Tungadong ali Tuhan na di bagasan si hol ni roha malum siya parsahiton. Saya ho mana mamasu-masu anggiat tumimu malum siya nakaparsahiton na. Adong doa Tuhan na bergumul di kehidupan ekonomi ala na kaparkarejoan. Pos dorohan nami dang loasom maturaparon akka na mangula-ulaw na di bagasan las ni roha dahot hasittongan. Saya pasu-pasu akka ulon ni tangan ni ruas ni huriam. Marhiteli honom mo ragam niya kaparsaulian dahot denggan basa. Sipakyon na sida ari-ari. Adong akka na bergumul akka tangiang na somaralus. Siya tonga-tonga niya kaya nakon namin na mga luluy parkarejuan. Dohot na madiori na dumenggan dope parkarejuan na. Tuhan unang luwas na sida masadi martangiang dohot makirim. Saya papos rohan na sida di usaha na sida madiori akka ulaw ni jupangam man na sida Tuhan dia siniroham. Dapota nakaparkarejuan na denggan na tipak. Boy gabi dalan ni hanguluan di na sida. Jala tarulilas ni rohan na sida. Akay nakon namin na di bagasan parsikolaan na mangyahiyak kaparbinotoan. Saya pasu-pasu na sida margogol laho mga luluy ak kaparbinotoan ni bohal na sida tu ak katikinan ng ro di masa depan na sida. Songonido ak keluarga na makasiholi kehadiran ni iyanak ko dito nga ni bagas. Saya itoktong doha po si hami Tuhan asini roham dohot pasu-pasumbo parbuo ni bortian. Saya palumehum mayali Tuhan dia ka keluarga na makasiholi. Anggiat jupangan na sida dilas ni roha na marlipak gadda. Siya nasi ni roham tumubuhon anak dohot boru tujuluanon. Songonia kaya anak kon namin nong talup mardonga saripe Tuhan ho pasahat tami matuho sakap ni rohana sida. Ia tung disakapi na rohana sida mardonga saripe. Nunga di para deho na sida nagabe sirokap ni tod di dongan na masih haolongan. Pabenge rohana sida martangi yang lumobyak kan atoras na makasiholi di sirokap ni tod di ni anak kon na Tuhan. Totong mamakkajugulo martangi yang di bagasapas ni roha. Dohot lan akan na asing Tuhan naboy nagabe sorat ngulu nami
upasahat tami matuho urupi mahami makkamonakoni. Songonido toro pakkaruas ni huriam na mulak tubo na pasugit na madalani berlibur saya pasu-pasu na sida ramoti daw siya nakkamara alay saya pasunggul homma molo mulak na sida Tuhan dohot manang marlibur pe saya pasunggul homma asa saya diingot to oleh Tuhan hodo mual ni hanguluan nama monai dohot nama nguzungi ngulu nami asa totong didok madok iboto madok mauliate diingot na sida makkamoleto dengan dibasam ramoti na sida siya nakkamara daw siya nakasakap narwani parjahat songoniak kabagas na tininggalhon na sida pe Tuhan nang hami na tinggal di son atik tungdang terbaik kami Tuhan marlas niroha songon akadongan nami anggolas niroha na siya kosay na patupaw mudo di hami marhitir ragam nabuy dayon nami ditongan ni bagas nami be kebersamaan dohot akka anggota keluarga parjupangan nami dohot akka ale-ale lumobi parsauran nami di tonga-tonga ni huria tupahom mo doy Tuhan di hami bail las niroha na sumurong di bagasan ngulu nami atong pasu-pasu mahami saluhut na songoni ali Tuhan nang pakubasyon nami mulai sian pemusik song leader tim multimedia kolektan pajahatiting liturgis dohot pemerhati manang penerima tamu pasu-pasu mapakubasyon nami tung mapakkorom may Tuhan dilas niroha di ruas ni huriam bain sangap di guarmu mangasahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami Tuho amin. Tahu mahatan itu hatta marid de mahita sia buku de nomor 577 laus tapasah ma pelian padua hodohot tupak amplop punatal. Puji Yesus, puji
tauluti ma ibadah ta tu sakramen padidion nabadia. Para de medita sia buku di nomor 146 ayat sada di tiki marede jongjong ma natoras na mabuat dadak na nang didion di parminggot tahun. Alia manami na di Banua Gijang narodo hami tujulum mabuan akada danahon saya si maroham jalo manasida gabe anak komu pasu-pasu jala pargogoy manasida mangyayang uluan sugot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu dongan na mabuan danak si didionon tangihon hamu mahatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tuliat portibion ninna madok akasisianna. Podai hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama dohot anak dohot to di parbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhut nahuto nahon itu hamu. Jala ingot ma sai na dong anakku do hamu ganup ari rasi rasaro ajal ni hasianganon. Manang isi na porsea dohot ni didi dapotan hanguluan. Alay na so porsea hona uhum sugot. Tangihon hamuma dohot hata ni debatana tersurat di Evangelium ni si Markus. Adong maak ka na mabuat dadanag tu Tuhan Yesus asa di zama alay di picang ak kasisian naima na mabuani. Jadi dong di ida Yesus si sugo marohana di dokma. Loas hamuma akka danahi rotuau unang oray hamuna sida ay diak kasih songonido harajaon ni debata. Natutudo nahudokot tu hamu manang isepe anggo sosong danak ibana majalo harajaon ni debata dang bongot ibana tusi. Dungi di haul ma akka danahi dia pehom matangan natuna sida ma masu-masu nasida. Atong hati dakon hamu majolo ha porsia tai rap mahama madok au porsia. Imana tinubon si Mari. Manai pargogonas. Atau ngalusiamu mahata na husukut tonon na parjulo di pangidohamu nuaing di dion akka danahon tu bagasan ni na hinaporsiaan muna na paduahon beha na olo do hamu mamudaya na komunaon asa di boto jala di ihuton nasida hata ni debata na patuluhon na olo do hamu marsuru nasida tu gareja dohot tu perguruan ni Huria Protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus atong tapasahat manasida tu debata marhite-hite padidion nabadiai Roma hamu tujulu sada-sada keluarga
Doh tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasan goar ni tod di parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajaon ni debataro di saliling nilileng na. Amen. Ale misailin Alesia Marbun. Hudi maho tu bagasan goar ni debata ama. Doh tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasan goar ni tod di parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajaon ni debata ro di saliling nilileng na. Amin. Ale Benjamin El Nathan Maruli Sinaga. Hudi maho tu bagasan goar ni debata ama. Doh tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasan goar ni tod di parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajaon ni debata rodi saliling nilileng na. Amin. Jongjong hamuna toras. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasahat hamiak kada danahot tuho. Jala di zakon hodo nasida gabe anak komu marhiti-hiti padidion nabadiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabe panean di hanguluan na saliling nililing na. Asi maroham dohot di akana toras nidak danahon. Sai pargugui. Jala azari manasida manugunogu dak danahot tuho. Asarap nasida taruli di akka artani harajaumu. Amin. Hudul mahamu maredde mahita siya bukid di nomor 145. Mahitatu acara na maka tidak kon haporsiaon taparade meditasi buku di nomor 140 sia ayat sada jongjong mana toras dohot nanang maka tidak kon haporsiaon na. Oh
marhite-hite gowarni debata ama anak dohot tod di parbadia. Amin. Hamu ale na toras niyak kadadanak nanayang makatidakon na porsyon non. Di ida hamudo yanak komuna haholongan ni rohamuna jongjong dison. Tama jumulo madok mauliate hamu sadario tu debata ala ni sude ansin ni rohana. Ay di pangulo do nasida rasi rasa nuaing. Jala sanga di boto nasida hatani debata dohot dalan tuhang uluon. Alay tamado ingoto muna sadario nakapabahenam muna tuak kanak komunaon. Ay dang dilihod debata akay anak komunaon tuhamu asa adong donga-donga muna mangula ulos sabing. Alay asa ditugu jala diajari hamu do nasida mangihuton hatani debata ido ubahen na dilehon. Ditangyakon hamudo ganupari akay anak komunaon na saylaon asa unang mago nasida. Molo dihilala hamuno aing hurang ni pabahenam muna taringot tu akay anak komunaon. Tama uduk hamu tu debata manopoti salamuna. Atong martangi yang mahita. Ale debata ama ni nasa natarguar ama di banua gijang dohot di tanoon. Say tangihon matang yang namion. Jakon maakadadanakon gabe anak komu. Asi maroham lehon matod di parbadia itu rohana sida. Asa gabe sisiam munasida rodi saliling nililing na. Molo tung nahurang pabahinan namin na say laon tu nasida. Say sesamay. Say unang matargasip nasida. Jala unang loas mago manang isis yan nasida. Binahen ni pangalahon nami. Asi maroham. Sahat tu tanganmu manasida. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul manatoras. Hamak kana hinaholongan ni debata na jongjong do hamu nuaing di julon di debata na mamereng torus tu bagasar rohamuna dohot di julon ni hurion. Nunga di boto hamu lomo dohot sogo ni rohani debata. Dang tarbahen hamu be marsidalian sogot di ari paruhumani. Molo ingot rohamuna diaka ari ningolumuna nang salpui. Tama madok mauliate hamu tu debata ala ni sude asin ni rohana. Jala molo diingot tamu akka pabahena muna na soture. Ima neang dohot langgus ni rohamuna tunatoras muna. Rodi sude dosa muna. Tama marsak hamu sadario marningoti. Buan hamu maluhut na itu Tuhan Yesus. Asa disesay ala ni mudarna na use humok perdosa na manopoti dosana. Alay paubahamu marohamuna. Huhut pukkahamu maparangin na baru olat ni sadarion. Asa dalanan muna dalan naguguti na marhapatean tuhanguluan sa liling ni liling na. Atong alusi hamuma na husukutonot tu hamu di jolo ni debata dohot di jolo niak kadongan na pungudison. Na parjolo di parhatuturoham do hata ni debata na ginuruhom mo na saylaon holani do dalan tu hanguluani. Huulakon. Di parhatuturoham do hata ni debata na ginuruhom mo na saylaon holani do dalan tu hanguluani. Olo doho sian nasa roham tumudal ho saluhu dosa. Jala olo doho tujuluanon mangihuton hata ni debata rodi hasusudani bohalmu. Napatuluhon olo doho makanguluhon haporsyaon nasitongi. Nahi natidakon ni huria Kristen Protestan. Songon natar surat di padan narobi dohot di padan na baru. Atong namarpada do hamu nuaing do debata na badiay di jolo ni huriaon. Tung unang ose hamu. Sa iburjuma hamu marningot sa luhut nai. Asa lamhot ha porsyaw muna. Atong iutok kamu matangyangon di bagasar rohamu na martangyang mahita. Alea manami jala debata nami. Suruh matod di parbadia tu rohanami be. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus.
Hulehon hami marohanami bain inganammu olat nyon rodi saliling nililingna. Suraton jala sahapi matusi sude naung holoi hami. Sai pa ujung ma ulaon na pinuk kami di bagasar rohanami. Ramoti mahami sa sudena unang tuhamagoan sogot manang ise sian hamion. Tugu jala iring-iring mahami ganup ari. Asa sahat hami tuhanguluan na sora suda. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hati dakon hamu mazolo ha porseo muna rap mahamu madok au porsea. Tong Roma hamu tujulu dua-dua halak. Berdiri. Hata si paingot di si Mega Oktauli Munte. Ia haposan halak dina umotik, haposan maibana nang dinagodang. Yang gugeduk ibana dina umotik, gedukma nang dinagodang. Lukas 10 ayat 10. Parangehom mahatani debatana ginuruhomi ay ido hanguluammu. Say burjuma horasi rasa mate dungilehonon nama tuhotupal hanguluani. Amin. Hata si paingot di si Desnita Marlina Munte. Dai jala idahamu dengan basa ni Zahoba. Mertua mazolma na marhaposan tu ibana. Pesalmen 34 ayat sia. Parangehom mahatani debatana ginurhomi ay ido hanguluammu say burjuma horasi rasa mate dungilehonon nama tuhotupal hanguluani. Amin. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata amat tai dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot siat tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat jala di pargugoy ma patupahon nasa nadinggan. Amin. Di Sinofrida Sari Munte. Alai gohan ni debataku donasa narikot di hamu hobartu hamoron nai di hasangaponi di bagasan Kristus Yesus. Filipi 4 ayat 12. Parangehom mahatani debatana ginuruhomi ay ido hanguluammu. Say burjuma horasi rasa mate dungilehonon nama tuhotupal hanguluani. Hata si paingot di si Serli Febrintan Munte.
Alay unang malupa hamu mabahin na dinggan dohot mangulahon na siniroha. Ay di halo mohod debatado akka pilihan na songoni. Heber bidu 10 ayat 10 onom. Parangehom mahatani debatana ginuruhom mi ay ido hanguluamu. Say burjuma horasi rasa mate dungilehonon na matuho tupal hanguluani. Amin. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata amattai dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus dohot siat tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat jala dipargugoi patupahon nasa nadinggan. Amin. Hatasi paingot di si Witri Evilia si Majuntak. Alay unang marnalo hita mabain na denggan ay namanggotil do hita muse ditikina anggoso pargale hita nuaeng. Galatiaonom ayat sia. Parangehom mahatani debatana ginuruhomi ay ido hanguluamu say burjuma horasi rasa mate dungilihonon na matuho tupal hanguluani. Amin. Jalo mapasu-pasu sian Tuhan debata amattai dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus dohot siat tod di parbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat jala dipargugoi patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Rensius Jonathan Jaya di Siregar. Aida ada si panganom manang si inumon harajon ni debata. Hati gorad dohot hadameon, dohot las niroha di bagasat tod di parbadia. Roma bidu 14 ayat 17. Parangehom mahatani debatana ginuruhomi ay ido hanguluamu, say burjuma horasi rasa mate, dungilihonon na matuhot tupal hanguluani. Amin. Jalo mapasu-pasu sian Tuhan debata amattai dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus dohot siat tod di parbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat jala dipargugoi patupahon nasa nadinggan. Amin. Jongjong mahamu na makatidakon haporsyon na. Hamu akan pinarhamaul ni debata nunga gabe dongan sahuria jala dongas sapanganan hamu mangaton parpadanan nabadiai na arga situtudo hamu ditobus unang oleh hamu bedosa dohot sibolis ramotan ni debata do hamu maralohon pangagoi asal matotong rohamuna tu ibana jala togi honon na do hamu masuk tu harajaon banuagizangi martangi yang mahita. Ale amanami na di banua gijang asi maroham dinasida akan na pinasahat nuaing tuho. Sai ramoti manasida marhite-hite tod di parbadia. Sai pahot manasida di bagasan padan naung nioloan nasida nakin. Sai parbadia manasida di bagasan hatam. Asa tarida haporsion nasida tuzuluanon marhite-hite parange nadenggan. Amin. Hudul mahamu. Maridde mahita sian nomor 140 sia ayat 2 los jongjong mahita saluhutna. Tuhan
tangyakon mapeliata. Ale debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasan na mauli utus. Upasahat hami masian na nilehon mitu hami pilian na mituho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparase ang hami pilianon pati bulo na rajaon mo. Ditonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asalam hutadda hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauli ate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manamina di banua gijang say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di banua tongaun songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dame, jala-jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu madihita manginang laos di julum mahita masih jalangan jongjong matu jolo dohot akanong terdidi asa los di jalang ruasta dohot akanang maka tidak ko kaporsionna.